Seorang pekerja biasa mungkin membutuhkan beberapa hari untuk mencetak 12.000 batu bata, tetapi mesin otomatis ini dapat melakukannya hanya dalam 1 jam. Inilah BMM 300, mesin pembuat batu bata otomatis dari India yang merevolusi proses produksi. Metode tradisional sangat bergantung pada tenaga manusia dan menguras energi, terutama karena pekerja harus mencetak puluhan ribu batu bata setiap hari. Namun, BMM 300 mengubah cara kerja ini. Mesin ini terintegrasi dalam truk yang berfungsi sebagai platform untuk generator, mixer, dan cetakan berbentuk roda. Saat bahan mentah dimasukkan, truk akan bergerak perlahan, mencetak, dan menjatuhkan batu bata mentah setiap beberapa sentimeter. Proses ini tidak hanya meningkatkan efisiensi, tetapi juga menekan biaya produksi, menjadikan batu bata lebih terjangkau bagi industri konstruksi.